KATV a news along birta kilang do anaphan nili dengmir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo birta do an angton pen arjusuna Kedam tang ni phaing koi arni langkung habe auditorium along ratcharia song do ana hamphang a song lapen lochar le song do an chingrum si PGR VGR along le along ki do tuma phan notice pi ponsi tharle pon lo nang pura ka chingwa hu chikroi pon rin kilo bangso ka chingwa ning we mat si PGR VGR angkang along ki do SGB bank ke baphan arpu pen sor plot si pasang pon koklo lapen api thang ni phaing koi rai siar ni bank ke PGR VGR along le along kopi ko son lapen ko ana hemtun atum si ke do mate bangso putak lar da kalam theke long je phan ARO Poloni circle lapen ARO dongka circle atuma phan palidam lo wonta pinyar ni an chikloi jon pleng kai kai apor hut an sitami PGR VGR along le along ki do atuma phan ke tharle jia lam avidet lapen KC atum ke tharle ai hedat ajok puthot pini APHL se ratcharia song atum kachesong asai deng pon bangso kachesong hut alang li tumpen ke mang pona tengke PGR VGR along le along aron repen ke do tuma phan prabjin pen tharle vek nangji pusining ji pon non butapupe la anang vekji la PGR pen VGR keroni pen eviction ji pulo tangte seta alang litum la ta claim kledet lo la pen baru ARO phantok seta liave ate ilitum ARO ke assistant revenue officer ke hat hoy a district along circle officer ason kali circle officer atum ke halatum ke power do magistrate power do halatum ke ARO dunge magistrate power ave la tunge training ta NPM la tunge chini ne la si la tuma phansi ke toy had long dongka ARO phansi ke toy amat abinonge council amati SP la pendisia phan lo tok nangji police nang lo non magistrate nang toy do non election ke wang lo serak anang pu sigi punangji amat alang tu kapang len akam si claim turong lo pen non anta SP la pendisia phan non anta magistrate la pen police da hang hedet lo la pen ke doctor do man da pu pedet lo fire brigade phan da no anta pu pedet lo lama alang litum eviction sedet non ye pu ke election nang le tang lo pu chini lo he election nang le tang lo pu ke arni si pen de inquiry ni pen na meeting do hota chini le election nang le tang lo pu ke election nang le tang lo se ta akam chen tang lo ke ante la si election hota la pen ke code of conduct le nang le thurok se ta hala su hota eviction ke claim ul pusi arul along do halapu ke dam tang ni phai kre trok arni KC EM amar sing ti sopen alam chak ki pite kang Sarthe Phangcho long le along aron repen kachirai pi bor idet atuma phan theripo ni phai trok si arni katharle asai claim pon popura lam chak ka chipite kang dera phita rat aphan ka chong thui det pen ke tharle ai hedet aputhak bangso ka chi song along jong pon kamwe ini tumta website pen si en lu ante alang li la nang pe klang tha pusi nelitum ke tek long ke hala CM phanta kang thok batahini pubodi CM phan ke putot hot je nang pe klang tha kunat lo na CM phanta pulo ne tum si nang phan long pen na nang pi nang phan kot na nang pa ching choi la pen ke nang tum phan an da nang pi pubodi CM phan ke pu la si la bang ke pudet lo nona bang ke alam ke pulo nili tum ke dak protest bom lo anut kapre dum da arni siat atum idi ke si malom hetan nitum protest lo aku protest tu ila anke non CM bangke hala munacho hana phan ka phere ma alang li phana bangke arrest hai he FIR tapi hai he zeta non ni tum bang phan ke nang arrest di tamo kopuson lo lake alama ye kopuson lo puta lata karjo kam ta velu itung kadu ese chini at nang po lake karbi la penjing long rat tum phan ke thang ta ilitum bir det sita alang lining oi e la son no na che plak news report Harsing Ronghang KATV news ji Lok Sabha election ahut ingtang kring pen ka chepa hai ponjia phanpura all party hills leaders conference ratcharia songatum keramtang thereponi phai kep arni bordongka arong dongkam pia klam along ke do APHL si asai hemalong women wing campaign committee ke seng padopon
Bangso camping committee amai ke seng along Maypi Bharati Tisopi Japonsi Kadokave West Karbi Anglong Arlo constituency sirkep along pen chetong dunsi RD Chipidun. Bangso Hood West Karbi Anglong district Arlo Kido constituency sirkep arat along Khelapen Longria Pharman Ahokpet alam the ke pale damsi APHLC Ratcharia Songatum ke hai ponjima Bangso Puthak camping ke damjia phan Arpu chepek pon renti. Arpu ka chepek amai along Aluhi Sarpi APHLC Central Committee Women Wing Kong Chun Bang Thi Sangpi Rita Kram Sapi Lapen LAC Bothat Langso Rap Chun Bang Rani Teron Pi Roslyn England Pi Lily Be Pi Mekri Rong Pi Lapen Theresia Tiso Pi Pen Danglok Constituency Women Wing Anching Room Si Camping Committee Mesen Pen Sengpo 9 constituencies piniladak meeting mate campaign kuson si apiastin asisitin along kapili thegjima non kibangji akihai sar jai kathar sar APSLC president alangli la district home Karbi Anglong East West Lapen Dimhasaw district home aparman alangli MP ki thurdunji non nangkili jidogdog lo lasi so arlo atum si tami koson si anutin abang putin arongtin asisitin apiastin ipilipen wood ador kisu ilitum akai Karbi Lapen Inglong akai anapan ilitum imithang ajakong imithang rights atema paragraph 20 1 to 20 schedule to the Constitution of India along ke tribal areas pu tokdak lo nasi ilitum Inglong akai kiduan Karbi Kuki Naga Rengma Mizu Paite Siam Chakma Boro Adivasi lakado kawe Karbi Lapen Inglong akai do anapan imithang along rilong pat kachirai kom thejia phan ilitum non akihai sarji ay kathar sarphan what ador kiso ilitum pidun pen jogdun pen pehaidun pen mithang longri longpat kachirai kom jia phan si pini so arlo tum satami so pin so kachesong along so arlo tum satami ning isipet tensi nilitum central LA CC pen ansatami nitum chingrum iglo